Tanečný motív číslo 1, jednokročka jednosmerná a obojsmerná. Pozor, A. A raz, A, 2, A, 3, A, 4, A, raz, A, 2, A, 3, A, 4, A. Dvojkročka, A, raz, A, 2, A, raz, A, 2, A2, A2, A3, A2, A4, A2, A. Krok dopredu, dozadu s prenášaním váhy. A raz, A, raz, A2, A3, A4, A. Podupí, prvý variant. Raz, A. Karičkové krútenie váhou dole začína pravá noha. Raz, A. Raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8, A. Karičkový krok vykrúcaný, čertová karička. Raz, A. Raz, A2, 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 A3, A2, A4, A2, A. Podupí, druhý variant, raz, A. Bežkanie, začíname pravou nohou, raz, 2, a raz, A2, A. Raz, A2, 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 A3, A2, A4, A2, A. Teraz vám ukážeme priestorový vývoj karičky pred verbungom. Dve vedúce ťahajú za sebou zástup po osmičke. 3, A. Tanečné motívy z verbungu, dvojkročka s potleskom. Raz, A. Raz, A2, A zatlieskaš. 2, A2, A zatlieskaš. 3, A2, A zatlieskaš. Štvrtýkrát A zatlieskaš. Zdup, čapáš, potlesky. Raz, A. Zdup, čapni, raz, 2, 3, zdup, čapni, raz, 2, 3, zdup, čapni, raz, 2, 3, zdup, čapni, raz, 2, 3. Úskoky bokom so zrážaním. Raz, A. Raz, 2, raz, 2, 3, raz, 2, raz, 2, 3. Tanečné motívy na povely. Skála, pom. Za ucho. Za druhé. I za nos. Podúbkaj. I z druhu. Pobehni. Ešte raz. Posledný povel. Striedame pritom nohy. Začíname ľavou. Pobehaj. Raz, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. 4, 2, 3. Raz, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. 4, 2, 3. Zrážanie nôh vo dvojici. Raz, A. Raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8, A. Raz, A2, A, raz, 2, 3. Raz, A2, A, raz, 2, 3. Teraz vám ukážeme záver karičky s točením dozadu a poslednými podúbmi. A raz, A. Odborní garanti, exkluzívny partner podujatia, organizátor.